Cari fratelli e sorelle, buongiorno. Queridos hermanos y hermanas, buenos días. Il Vangelo di questa domenica presenta la figura e l'opera di Giovanni il Battista, El Evangelio de este domingo che presenta indicò la ai suoi figura y la obra de contemporanei Juan el Bautista, un que itinerario di señaló a fede sus simile contemporáneos a un quello che itinerario l'Avvento de fe propone a noi, similar al que el che ci Adviento prepariamo nos a propone a ricevere il Signore nosotros, nel que nos Natale. preparamos para recibir al Señor en Questo Navidad. itinerario di fede Este itinerario de è fe es un un itinerario di itinerario de conversione. conversión. Che cosa significa la parola ¿Qué conversione? significa la palabra conversión? Nella Bibbia vuol En la dire Biblia quiere anzitutto decir cambiare ante todo direzione e cambiar de orientamento dirección y e orientación quindi anche y por cambiare tanto il modo di cambiar pensare. nuestra manera de pensar. Nella vita morale e En la spirituale, vida moral y espiritual, convertirse significa rivolgersi dal male pasar al del bene, mal al dal bien, peccato all'amore del di Dio. pecado al amor de Dios. E questo Y è esto quello che insegnava il es Battista, lo que enseñaba el che nel Bautista, deserto que en della el Giudea desierto de Judea proclamava un battesimo di proclamaba un conversione bautismo per de il perdono dei conversión peccati. para el perdón de los pecados. Ricevere il battesimo Recibir el era segno bautismo era un esterno signo e externo visibile y della visible de la conversione conversión di coloro de che quienes ascoltavano la sua escuchaban su predicazione e si predicación decidevano a fare y decidían penitenza. hacer penitencia. Quel battesimo Ese bautismo avveniva con l'immersione tenía lugar con la nel Giordano, inmersión nell'acqua, en el ma agua esso del Jordán, risultava inutile, pero era era un segnale inútil, soltanto, era e solo una risultava señal, inutile se non c'era la resultaba inútil disponibilità sin di la pentirsi voluntad e cambiare de vita. arrepentirse y de cambiar de vida. La conversione La comporta il conversión dolore per i implica peccati commessi, el dolor de los pecados il cometidos, desiderio el di deseo de liberarsene, liberarse il de ellos, proposito el di escluderli propósito per de sempre dalla excluirlos propria para vita. siempre de la propia vida. Per escludere il Para peccato excluir el bisogna pecado rifiutare hay que anzitutto ciò rechazar che è también legato ad todo lo que esso, está relacionado le con cose che él, sono legate al las cosas peccato, que están relacionadas con el pecado. e cioè Es decir, bisogna rifiutare hay que rechazar la mentalità la mondana, mentalidad la mundana, stima eccessiva delle comodità, el apego excesivo a l'estime las eccessive del comodidades, piacere, del el apego benessere, excesivo al placer, al delle bienestar, a ricchezze. las riquezas. L'esempio di questo El distacco ejemplo de ci este viene ancora una desapego volta nos lo dal ofrece Vangelo di oggi una vez más el nella figura Evangelio di de Giovanni il hoy en la Battista, figura de Juan el un uomo Bautista, austero un hombre che rinuncia al austero superfluo que e renuncia ricerca a lo l'essenziale. superfluo y busca lo esencial. Ecco il primo Este es aspetto el della primer conversione, aspecto de la conversión, distacco dal desapego peccato del e dalla pecado y de la mondanità. mundanidad. Incominciare un cammino Comenzar un di camino distacco de da queste desapego de cose. estas cosas. L'altro aspetto El della otro aspecto de conversione la è conversión la fine del cammino, cioè y el final la del camino ricerca di Dio e es del suo la regno, búsqueda de Dios y de su reino, distacco dalle cose desapego de las mondane cosas e mundanas ricerca y Dio búsqueda de e del suo Dios y regno. de su reino. L'abbandono delle El comodità e delle abandono de las mentalità mondane non comodidades y la è mentalidad fine in se mundana no es stesso, un fin en sí non mismo, è un ascesi no es una solo ascesis per fare penitenza. solo para hacer Il penitencia. cristiano non fa il El fakiro, cristiano no hace de è un'altra fakir, cosa. es otra Non cosa. è un fine in se stesso il No es un distacco, fin en sí ma misma è el desapego, finalizzato está al finalizado conseguimento di qualcosa di più a la grande, obtención de algo más cioè il grande, regno di es Dio, decir, al la reino de comunione con Dios, Dio, la comunión con Dios, l'amicizia con la Dio. amistad con Dios. Ma questo non è Pero esto no facile, es perché fácil sono tanti i porque legami che ci tengono son vicini muchas al las peccato ataduras que nos e mantienen non è cerca del facile. pecado y no es La fácil, ¿eh? tentazione La sempre tira tentación siempre giù, tira tira giù. hacia abajo. E le cose, i legami che ci tengono vicini al Y las peccato, ataduras que nos mantienen l'incostanza, lo cerca del scoraggiamento, pecado es la la inconstancia, malizia, el gli desánimo, ambienti la nocivi, malicia, el mal i cattivi ambiente y esempi. los malos ejemplos. A volte A veces è troppo debole es la muy spinta che débil sentiamo verso il el Signore, impulso que che sentimos sembra hacia el quasi Señor che Dio taccia. y parece casi como Ci si Dios sembrano callara. lontane e irreali Nos le sue parecen promesse di lejanas e irreales consolazione, sus promesas de come l'immagine del consolación, pastore premuroso e como la imagen sollecito del pastor che risuona diligente y oggi nella lettera di solícito que Isaia. resuena hoy en la lectura de Isaías. E allora Y si è entonces tentati di dire sentimos che è impossibile la convertirsi tentación de decir que veramente. es imposible Quante convertirse de volte abbiamo verdad. sentito questo ¿Cuántas scoraggiamento? veces hemos No, non ce la experimentado faccio.
este desánimo, no lo logro, comienzo pero luego vuelvo hacia atrás y esto es feo. Es posible. Es posible, pero Cuando ti viene questo pensiero di cuando te llega scoraggiarti, este non pensamiento rimanere lì perché de questa è sabbia desánimo, no mobile. permanezcas È allí. sabbia Es mobile. como estar en las La arenas sabbia mobile movedizas. proprio di un'esistenza mediocre. La Las mediocrità arenas è questa. movedizas precisamente de una existencia mediocre. Che cosa si può fare in questi ¿Qué casi podemos dove hacer en uno estos casos donde vorrei uno andare, quisiera ma ir, sente che non ce la pero fa? siente que no lo logra? Prima di tutto En primer lugar, ricordarci che la recordar conversione è una que la conversión grazia. es una gracia. Nessuno può convertirsi Nadie per le proprie puede forze. convertirse con sus propias fuerzas. È una grazia che ti dà il Es Signore. una gracia que te da el E Señor. pertanto, dunque, Por lo chiedere tanto, a Dio la forza, hay que pedir a Dios chiedere a la Dio fuerza. che Lui ci converta. Hay que pedir a Dios que nos Che convierta. davvero noi possiamo Que verdaderamente convertirci nosotros nella podemos misura in cui convertirnos apriamo alla bellezza, en la medida alla en que nos bontà e alla abrimos a la tenerezza di belleza, a Dio. la bondad y Pensate a alla la ternura tenerezza de di Dios. Dio. Piensen en la ternura de Dio Dios. Dios non è un no es padre brutto, un mal un padre padre, cattivo. un padre malo. No, è tenero. No, es Ci ama tierno. tanto, Nos ama mucho, come il buon pastore como el buen pastor che cerca que l'ultima busca del suo gregge. a la última oveja de su L'amore. grey. E la Es amor. Y la conversione è conversión questo, es una grazia esto, di Dio. es una Tu gracia de incominci a Dios. camminare, Tú comienzas a perché è caminar, Lui che ti muove a porque camminare. es Él quien te E tu mueve vedrai a come Lui caminar. arriverà. Y tú verás Prega, como Él cammina, llegará, e reza, sempre si farà camina, un passo in y avanti. siempre se dará un paso hacia adelante. María Santísima, Que María dopodomani Santísima, celebreremo come l'Immacolata, quien ci pasado aiuti a mañana staccarci celebraremos como la sempre più Inmaculada, dal nos peccato ayude a e desprendernos dalla cada vez más del mundanità, pecado y de la per aprirci mundanidad, a Dio, para alla abrirnos a sua Dios, a parola su e al palabra suo amore y a che su amor que rigenera regenera y salva. Angelus Domini, nunciavit Mariae. Per concepit de Spiritu Sancto. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ecce ancilla Domini. Fiat mi secundum verbum tuum. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. E verbum caro factum est. Ed habitavit in nobis. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ora pro nobis, Santa Dei Genitrix. Ut digni efficiamur promissionibus Christi. Grazie a Tu, anque sumus Domine, mentibus nostris infunde, ut che angelo nunziante, Christi Fili Tui, incarnazione coniovimus, per passione meius ad crucem, a resurrezione gloriam perducamur. Per Christum Dominum nostrum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Pro fidelibus defuntis, requiem aeterna dona ei Domine. Et lux perpetua luce Dei. Requiescant in pace. Amen. Sit nomen Domini benedictum. Ex hoc nunc et usque in saeculum. Aiutorium nostrum in nomine Domini. Qui fecit caelum et terram. Benedicat vos, omnipotens Deus, Pater, et Filius, et Spiritus Sanctus. Amen. Amen. Cari fratelli e sorelle, Queridos hermanos y hermanas, saluto saludo tutti voi presenti a todos ustedes que están aquí in presentes. questo brutto tempo. Este mal tiempo, Non siete coraggiosi, tienen mucho valor. Romani, pellegrini, Romanos, sono peregrinos collegati. y todos los que están attraverso i media. conectados a través de los medios de Come comunicación. vedete Como nella ven, piazza,
En la plaza è stato innalzato l'albero del Natale se ha montado el árbol de il Navidad. presepe è in allestimento. El pesebre lo están In preparando. questi giorni En estos días, anche in tante case también vengono en muchas preparati casas se questi due preparan segni estos natalizi dos signos de la per la Navidad gioia dei bambini para la alegría de los niños e anche dei y grandi. también de los grandes. Sono segni di Son speranza, signos de esperanza, Especialmente en questo tiempo especialmente difficile. en este tiempo difícil. Facciamo in Hagamos modo di non fermarci al segno, lo posible para no ma di detenernos en andare el al signo, significato, cioè a sino Gesù, de ir hacia el significado, es decir, a l'amore di Jesús, Dio el che amor de Lui Dios ci ha rivelato, que en nosotros se ha andare alla revelado, bontà infinita che ha fatto risplendere ir sul a la mondo. bondad infinita que ha hecho resplandecer en el Non c'è mundo. pandemia, non No c'è hay crisi che pandemia, possa spegnere no questa hay luce. crisis que pueda apagar esta luz. Lasciamola entrare nel nostro cuore. Dejémosla entrar en nuestro Tendiamo la corazón. mano a chi ha più Extendamos la mano bisogno. a quien tiene más necesidad. Così Dio De este modo, nascerà Dios nuovamente nacerá in noi, nuevamente in en mezzo a nosotros, noi. en medio de nosotros. A tutti A todos auguro una buona les deseo un domenica. feliz domingo. Per favore, Por favor, non dimenticatevi di pregare per no me. se olviden de rezar por mí. Buon pranzo Buen e almuerzo arrivederci. y hasta la vista. Sono bravi quelli dell'Immacolata. Son muy buenos los de la Inmaculada, dice el Papa mirando a los fieles en la plaza. Bien, amigos oyentes, hemos escuchado al Santo Padre que ha comentado el Evangelio de este segundo domingo de Adviento y ha concluido pidiendo que María Santísima, a quien pasado mañana, el día 8, celebraremos como la Inmaculada Concepción, que ella nos ayude a desprendernos cada vez más del pecado y de la mundanidad, dijo el Papa, para abrirnos a Dios, a su palabra, a su amor que regenera y salva. Y obviamente el Papa recomendó varias veces que se pida a Dios la gracia de la conversión, que con nuestras solas fuerzas no podemos, sino que debemos pedirle a Dios. Luego nosotros damos el primer paso y Él saldrá a nuestro encuentro. Y que también sentimos la tentación de decir muchas veces que es imposible convertirse de verdad. En lugar de convertirnos del mundo, corremos el riesgo de quedarnos en esas arenas movedizas, la llamó el Papa, de una existencia mediocre. Aquí termina la transmisión, amigos oyentes. Les deseamos también nosotros un feliz domingo. Laudetur Jesus Christus, alabado sea Jesucristo.